Кеңеш һорамайса ҡарар сығарыу аҡылһыҙлыҡ билдәһе. Ҡәрҙәш дуҫыңдан нәсихәт алып эш итеү иһә һис шикһеҙ уңышҡа алып килгән иң көслө һәм ышаныслы саралыр. Уртаға һалып хәл ителгән мәсьәлә асылда хәйерле тамамлана. Рәсәй үҙәк диния насараты ҡарамағында эшләгән Дәүләкән мөхтәсибәтендәге үҙгәреш тә аҡһаҡалдарҙың иғтибарынан ситтә ҡалманы. Дәүләкән ҡалаһы Йәмиғ мәсетенең имам хатибы һәм райондың мөхтәсибе Рәфис Сафин көн үҙәгенә мөһим мәсьәлә сығарғас та, өлкәндәрҙең һәр береһе аҡыллы һүҙен, урынлы кәңәшен еткереүҙе хуп күрҙе. Рөхсәт фатихаларын алыу менән Рәфис хәҙрәт мөхтәсиб вазифаһын ошо өлкәлә оҙаҡ йылдар эшләп сынығыу алған ярҙамсыһы Амур хәҙрәт Юнысовҡа тапшырҙы. Тотош төбәк буйынса алып барған эшемдән баш тартыуым һаулығыма ғына бәйле, тип аңлатты имам хатиб ағайҙарға. Әлхәмдулилlah, Йәмиғ мәсете буйынса эшмәкәрлеген, ғилем биреүен Рәфис хәҙрәт дауам итәсәк. Мәхәлләбеҙ риза, район хәҙрәтләре дә аңланы был хәлде. Беҙ инде аңа ярҙам итәбеҙ, Алла бирһә, терәк таяныс булып, нәсихәт ҡылып, доғалар ҡылып, Алла бирһә, мына шу йәш кеше инде көс ҡеүәте ҙур, әле Исламский университетта Уфада уҡып йөрөй, кешеләргә нәсихәт әйтеү, яҡшы һүҙ әйтеү, күңелен күтәреү, күңеле төшмәһен, матур итеп донъяһын көтһен, балаларын тәрбиәләһен, изге ниәт белән йәшәһен дигән уй менән шул йәшәп яту, ул эшне Амур хәҙрәтебеҙ дә аңлай, алып бара, Аллаға шөкөр. Хәҙер инде улар йәшләр яңы ысул менән интернет төрлө яҡтан мына шул ҡулланырға, бик дәррәү итеп ҡулланырға торалар. Ул инде интернетта да бик активный эшләй. Йәштәрҙе мәсеткә алып килеп ултыртыу үтәлә ала торған хәл түгел. Күп кеше эштә, йәштәр. Шуға күрә интернет менән беҙ уларға бик күп мәғлүмәт еткерәбеҙ. Һәм интернет аша яҙышып, күп прогресслар да күп. Һәм айына 500 меңләп кеше беҙҙең материалдарҙы ҡарап бара. Яҡынса ҡайһы берҙә артыҡ та булып китә. Беҙ инде күберәк үҙебеҙҙең интернетҡа ҡуйған дини материалдарҙы башҡорт телендә ҡуйырға тырышабыҙ. Сөнки урыҫ телендә әлеге ваҡытта сайттар эшләп килә. Уларҙың мәғлүмәт биреүселәре күп, башҡорт телендә бына әҙерәк инде. Шуға күрә Алла бирһә, шул эштәребеҙҙе тағы ла әүҙемләштереп, күберәк хеҙмәт итеү юлында булырға тырышабыҙ иншаллах. Хәзер Амур хәзрәткә теләйбез исәнлек, саулык, тазалык. Шул Рәфис хәзрәт алып барган эшләрне матур гына иттереп дауам итәргә язсын. Без бергә Амур хәзрәтне поддержать итеп, бергә эшләрбез дип уйлыймын. Һәр ваҡыт асыҡ торһон, һәр бер килгән теләгән кеше ошонда мәсеткә кереп, үҙенең дуаһын ҡылып, теләкләрен теләп сығып китеүе яҡшы һанала. Беҙ бит инде мәсеткә халыҡты йәлеп итәбеҙ тибеҙ, менә күп кешеләр әйтә, ә беҙгә керергә яраймы дип, менә урыс кешеләре, сыуаш кешеләре. Минең уйымса инде мәсет ул бөтөн кешеләр өсөндә асыҡ, ул кереп, ошонда үҙенең дуаһын ҡылырға тейеш. Менә күп кенә христиан апайлар ҡайсаҡта керәләр ҙә, менә мин сиркәүҙә булдым, шулай иттем, былай иттем, түлкә сирем китмәй. Мин һеҙҙең динегеҙҙең дә дауаһын күрәһем килә тип, беҙҙән Ҡөрьән уҡытып, беҙҙән доғалар уҡытып сығып киткәндәрен күп осраттым мин. Дәүләкән ҡалаһы мәсетенә мине ошо мәхәллә ағзалары 2005 йылда имамлыҡҡа алып килеп, шунда вазифаландырып ҡуйҙылар. Аллаға шөкөр, бергәләшеп ошо мәхәллә менән мәхәлләне ҡеүәтләндереп, йыйып, иң әүәле белем биреү юлына керештек, дәрес ойошторҙоҡ, күп итеп халыҡ уҡырға йөрөнөләр. Беҙҙең маҡсат беренсе шул булды. Беҙҙең иң уртаса 45-50 кеше ошо мәсетебеҙҙә төп эшне алып бара торған кеше. Ҡай ваҡыт ауылларға сығып, дәресләрҙә биреп алырға туры килә уларға. Халыҡ менән осрашып йөрөйбөҙ беҙ йыш ҡына. Төрлө дини мәсьәләләр, шунан инде мына беҙҙең башҡорт ҡоролтайында да беҙ бик дәррәү ҡатнашып йөрөйбөҙ инде. Бөтөн йыйындарҙа ҡатнашып йөрөйбөҙ. Район
сельсоветлары менән бергәләшеп, кәңәшләшеп, менә шу авылларга сыгып, халык белән осрашулар, төрле насихатлар һөйләү, халыкларны тәрбияләү өчен алып барырга тырыштык. Аллага шөкер, менә нәтиҗәләре бик зур. Мәсәлән, эскелекне генә алганда, эскелек бик әйбәт итеп кәми башланы. Халыкка тәртип керә башланы. Хәтта айнымаган авыллар айнып китте дигәндәй. Менә әйбәт кенә абзыйларыбыз ушка килеп, bütün şu iş tertiplerini kolga alıp, mana kilip, Hazret Allah'ı bulmayı bit dip indi Bismillah etip birgeleşip, halkını terbiyeleyik dip mana qayı bir avul starostalары, avul selsabitleri, okutusular mana şu etip kilip, birgeleşip mana şu yürüge tırışabıd Allah'a şükür. Bizde Sonya apay var 90 yaşlık. Kilip namaz okup her vakit her cuma gününe gelip Müslüman aralarını tüdülgende ilay Müslüman aralardan odan işitemini deyip sotlanıp yerine eli doğan günümünü ötkeremeli mescitte birer min aksa alıp geligiz bütünügüzde teharet remontlayız kuhnyana remontlayız deyip sonunda derrev etip yaşlarga bilim verip zamişaniyalar işlep şulaytıp büyük suat biz şunday ulu apaylarda yürügenge elhamdülillah. Şuşur meşitlerimiz bulana şuşlay bizgin okurga öğretgenge şuşunday biz dualar bileriz bütünüsün elhamdülillah. Büyük suat biz büyük zor rahmet onlarga. Indi insan sağ olup şuşu meşitimiz devam etsin. Мәсет бер каршылыкһыз эшләй, мәхәллә оешкан. Дәүләкән төбәгенең тормышын акыллы нәсихәте, әдәпле тәрбияһе, файдалы гыйлеме менән ямьләндергән хәзрәттәр һәр бер авылда мәсет балкышына күмү яклы. Күп авылларда төзелеш кайнай, Ямих мәсете лә күзгә күренеп матурайып, нурланып китте. Кызыл кирбес менән тышланган бейек манараһы күздең явын алып тора. Хузур һәм хайран күренешкә күпме көз салынган. 2015 елда ошо мәхәлләбез менән йыелышып, без ошо манарабызны халырга кәңәшләшеп, ният кылдык инде. Эшне башлап ибәрдек. Нигеде халынды аска 4 метр, 6-га 6 нигеде булды аның. Шуннан инде менә ошо мәхәлләбез бит инде безнең акса юк дигәндәй һөйләшеп, әлеге баягы һәр кем игана хәерләрен китерде, аксалар йыела башланы. Элек ошо мәсет алдында мәдрәсәбез бар ине. Анда безнең Татарстанның аткатанган язучысы Амир Ханиники бар ине. Ул безнең ошо мәдрәсәдә элек укып киткән кеше. Дәүләкән калаһы мәсет турында мәгълүматы, домашний архивы бар ине аның. Шуннан фотолар, төрле мәгълүматлар китереп, аның хәтта Кара Хафиз дигән тарихи бер романы бар. Ошо безнең дәүләкән менән бәйле, мәдрәсәбез менән бәйле, İskender Ахур менән бәйле булган романы. Шуңа нигезләнеп, шу фотоларга карап, безнең элекке Дәүләкән калаһы районының 90 елларда эшләгән архитекторы Ахунов Забир Мунирович без аны Өфө калаһында таптык. Былтыр гына пенсияга чыкты. Аллага шөкер, ул безгә бер тин акча алмайса, ошо проектларны эшләп, бүгенге көнгә тиклем безнең эшебезне курсалап бара, ул карап, тикшереп. Кабиров Рауль Абдрахимович шуннан инде менә Марс абзый безнең Мусин дигән абзыйбыз бар. Олар менә ошо төзелешне карап, җитәкләп алып баралар. Бик зур итеп ярдәм итте безгә менә шу үзәк дигән назаратыбыз, муфти хәзрәтебезгә зур рәхмәт әйтәбез. Аллаһ Тәала итәнек тадалык бирһен инде аңа. Кирбес халу буенча безнең Уфа тепломонтаж оешмаһы Өфө калаһында, аның җитәкчесе Еникеев Рим абзый. Biz aның менән Ислам университетында бергә укынык. Ул үзенең эшчеләрен китерде. Улар менә шу түгәрәкне күтәрделәр. Аскы ягын үзебезнең Дүртеле авылы безнең районда, анда Мавлияров Илфат абзый безнең ташсы бик әйбәт итеп эшләп бирде. Аларга барыгына да рәхмәт. Халык дәрәү, хәтта эшләгән кешеләрне апаларыбыз көндә аш пешереп килеп ашатып тордылар. Иренмәнләр сиратка басып, ашатып, мусалар кертеп, менә эшләгән кешеләрне шулай күңелләре булган дип эшләтеп, карап торып курсалап, шулай дип хаклап кына тордылар. Кайһылары материал алып килде, кайһы транспортлары менән менә шулай дип ярдәм итеп тордылар. Аллага шөкер. Хәзер менә ай ялтырап тора, ярактан Дәүләкәнгә кергәндә күренеп тора, Аллага шөкер.
Аллаһ йорты әдәмде хак юлга әйдәгән изге урын. Иман барда әдәп бар тиләр бит. Артабанда ошо әхлаки кыйммәтләрне исебезгә төшереп, нурлы мәсеттәрдә яңгыраган моңлы азан тавыштары халкыбызны иманга, матур гамәлдәргә гел сакырып торган ине.